Icyeshongoro bacheta Entasima umushongozi na Cleo Oki ekitagurro era nani ngamba ekitagurro abakabare basakura kukicenga into banyankore tukega kutagurra kuguriko umwanya so Entasima ni shabantu cyashobwire mu kikunde mu kironda y'imikutu yanje yona YouTube TikTok abakumenya TikTok Facebook buri hamwe nimbasha abantu mu following mukunde byoshongoro byanje nkabutosho mwo abamwe kumutweni mukora wobaranisha abana bandi kunyegita wo utakamanyire Akleono utakamanyire bishongoro byeye kandi ikindi bahamiza nti nebindi bicija Entasima nje cyongoro twakora video kandi n'amasikonti video eji hangana de ko umugisha kandi de ko video ya mani munonga kuba uworiye nyuma yayo Titus Tizu Creation Volt Films umwana akora video kurungi munonga nisha abantu mu kirinde mu kikunde nshuba nyibaza nkore Media TV mubare munonga mubare kutwereza mubare kubani mu kikabura hamwe nanye nashima munongo kushanga mu yagita aha video yanje yani shootingwa orna kuweri izoba wanu rubata kone bene kambo Entasima burije uragiha mbenu nabanta kusimire tata simanimba ninye biyahariwe mbenu nabanta kusimire tata agaruhanga nimba ninye biyahariwe Yesu wanje nije kusima ahawe yonkorire binji munonga Yesu we hanga wanje nije kwebaza Yesu wanje ebionda bizamuka nibinji ukanyare Yesu wanje umucucu mukubona bona nkishira gufime Yesu wanje ebionda bizamuka garkayo Yesu wanje ebionda bizamuka nibinji ukanyare Yesu wanje umucucu mukubona bona nkishira Yesu wanje ebionda bizamuka nibinji buzima pinjira cy'urugamba Yesu wanje nije kusima
Kan hatu nubu. Kira ko ba kwata ni tere kishani ato mbaba. Ati ngaza usha bona shangani chingezi. Kanta. Kante kisha ko kumba ko tiyo ko mendito wa watu. Wa ko yamma hatu. Eche shongore ntasima ino yamburuze eche shongore ntasima ukatandikira kuza kuchikora kandi kimanyisa ki eche shongore ntasima arimo kugira ngo no manya abanyankore bacemfumu ntasima burije buragiha bueno nabanta kusimire tata sono burangu message irimo kusinga munonga no kusima ntasima ni ngezo kumanyisa ngo for sure kuno kwanda simira hanga wanje kuyitanibia ushije byankore ne byinji munonga so shazira muna gusima umukitaguro entasima nekitaguro bitunga chikwata gusima hanga kusinga munonga byinji muri yokwe range y'abagore ne byinji so numanye n'amasiko ndetse shongore kiza kusomusha entasima nece shongore cyo gusima hanga ahabwebyo ibyanda bizemu kandi byo byakora bizemu Nyoweneka yanje natukusima otukoze je ukirabona